Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizinle birlikte CSGO oynayayım. Evet arkadaşlar, arkadan bir iddia geldi. Öksürürsem video biter. İnşallah öksürmem. Hadi bakalım, göstereyim misin size. Evet arkadaşlar, ilk önce Steam'i yüklüyorsunuz. Buradan. Açamadım. Evet arkadaşlar, buradan buraya Steam yazıyorsunuz. Ben yazayım hemen. Ama keşke açılmasaydı Steam. Arkadaşlar buraya Steam yazıyoruz. Bu arada arkadaşlar özür dilerim siz rahatsız olduysanız. Çünkü onu unutmuşum ben. Arkadaşlar sizde böyle bir şey çıkmayacak tabii ki. Bir dakika, yanlış oldu. Tamam. Arkadaşlar buraya sadece Steam. Bunu siz Steam yazın. Ben buradan direkt kapatacağım. Direkt Steam yazacağım. Arkadaşlar ilk önce siz buraya giriyorsunuz. Steam'e hoş geldiniz diyor. Buradan Steam'i yükleyin diyorsunuz. Sonra arkadaşlar Steam'i buradan yüklüyorsunuz. Hesap açıp mailinizden hesap açıp giriyorsunuz. Ben hesabımı açtım ve girdim. Buradan hemen açılırsa, hemen açılır mısın? Arkadaşlar ben açılınca size haber vereceğim. Dur bir dakika, öksürmeyeceğim. Öksürmeyeceğim. Al işte. Dur bir dakika, olmadı, özür dilerim.